Баай, киэҥ төрдүлээх-уустаах, кэрэ кэпсээннэрдээх, сээркээн сэһэннэрдээх Сиэйэ оскуолатыттан үөрэх ылан, үтүөкэн учууталларга үөрэнэн, киэҥ билиигэ умсаахтаан Сиэйэ оскуолатын бүтэрбит, үөрэммит оҕолор Ийэ дойду көмүскэлигэр байыаннай идэни баһылаабыт уонна киһи быраабын, сокуону араҥаччылааччылар барыта 31 киһини сырдатар Сиэйэ оскуолатыттан Ийэ дойду сокуон көмүскэлигэр диэн ураты суолталаах саҥа кинигэни кытта билсиэхпит. Илиэр ыллыҥ даҕаны тута халыҥ тастааҕа, улахан форматтааҕа уонна хаачыстыбалаах халыҥ кумааҕыга бэчээттэммитэ көстөр. Хомуйан оҥорооччу бары истэн билэн олороргут курдук Октябрина Прокопьевна Максимова-Булатова. Бэчээттэммит сирэ Дьокуускай куорат. Ахсаана хеттон эрэ экземпляр. Ол аата бу кинигэ библиографическая редкость диэҥҥэ киирэр. Эһигитини бу үчүгэйкээн баҕайы һааскы халлаан курдук сырдык күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Уонна оттон бу манна кэлэн сүрэхтэниигэ, кинигэм сүрэхтэниитигэр кэлбиккитигэр, ыалдьыт буолбуккутугар улаханнык махтанан турабын. Биһиги боллоттон мин Тимир Бэбэһис кинигэм буолар, тоҕо диэтэххинэ оттон мин музейга үлэлиир киһи быһыытынан, музейы төрүттээбит киһи быһыытынан бу сиэйэм олохтоохторун, сиэйэм дойдум, төрөөбүт дойдум туһунан иһин элбэҕи билиэхтээхтэр уонна мин билбиппин дьон бары билиэхтээх, ыччат кытары билиэхтээх диэн өйдөбүлүнэн бу кинигэ суруйуутунан барда. Оннуттан биһиги сиэйэбит барахсан наһаа элбэх историялаах, наһаа баай төрүттэрдээхпит. Билигин даҕаны биллибэккэ сылдьар дьикти кистэлэҥнээх буолабыт. Онон буоллаҕына билигин даҕаны өссө ырытыллыбакка сылдьар темалар, ырытыллыбакка сылдьар үһүйээннэр наһаа элбэхтэр диэҕэ. Онон буоллаҕына өссө даҕаны үлэ наһаа элбэх. Оннуттан бу билигиҥҥи балаһыанньаҕа олоҕуран диэн биһиги бу Александр Николаевичтыын, Арсен Никандровичтыын бары сүбэлэһэммит бу субуоҕа сылдьар дьоннорбутун уонна бу дьоннорго аналлаах, ыччаттарга аналлаах бу байыаннайдар тимир балай да оҕус киһи 31 киһи аппыһыар буолбут чиэскэ тиксибитин ыараҕаннаах үлэ дьиҥинэн аппыһыар үлэтэ диэн ити ону ааҕыаххыт хайдахтаах курдук ыараханнык сулууспалаабыттарын туһунан суруллубут ахтыылар эмиэ бааллар. Онон буоллаҕына оттон дьэ билиэххит тоҕо диэтэххин тоҕо ити наһаа элбэх диэтэххинэ оскуолата урут биэс нэһилиэк үөрэнэр оскуолата. Кэмҥэ мустубут дьон ытыктабыллаах Октябрина Прокопьевна. Оттон 25 кинигэ диэн эттэххэ дөбөҥ. Бу үлүгэрдээх үлэттэн түүн утуйбат буолууттан тус олоҕу, дьиэ кэргэн олоҕун умнан туруттан тахсар үлэ буолар. Ону ол үлэ хаамай идеята, чыпчаала элбэх киһи бэйэтигэр эмиэ былааккынан тутта сылдьар өйдөбүллээх. Ол өйдөбүлэ иэс диэн буолар, долг. Ону бу Октябрина Прокопьевна бэйэтин көлүөнэтин дьоннорун иннигэр иэһэ, бэйэтин төрөөбүт нэһилиэгин иннигэр, олорор төрөөбүт улууһун, Сунтаарын улууһун иннигэр иэһэ, бэйэтин дьиэ кэргэнин иннигэр иэһэ, уонна бу Иэйэ нэһилиэгэр кини тула олорбут нэһилиэктэргэ олоро сылдьыбыт дьон иннигэр иэһэ барыта бу кини кинигэлэригэр көстөн тахсан кэлэр. Ыалдьыттарбыт, онтон бу Техническай колледж студеннара, баалар буолааппыттар студеннара, онтон ыҥырыылаах ыалдьыттар. Эйна тобу бүгүҥҥү кинигэбит сокуон көмүскэлигэр диэн кинигэ презентациятын күнүнэн олохтоох дьаһалтаатыттан уонна баһылыкпыт Александр Николаевич аатыттан ититик Октябрина Прокопьевнаҕа махталбытын тириэрдэбит. Эдэр ыччаты үүнэр көлүөнэни Ийэ дойдуга бэриниилээх буоларга, кинилэр төрөөбүт дойдуларыгар күүстээх тапталларынан холобур оҥостон олох үтүө өрүттэрин билэн ааҕан үөрэнэр үөрэнэргэ олугурда. Бу кинигэ үөрэх тэрилтэлэригэр аһара наадалааҕын тоҕоостоон бэлиэтиэхпин баҕарабын. Ол курдук үүнэр көлүөнэ үүнэр көлүөнэ бу кинигэни ааҕан патриотическай иитиигэ уонна уонна туохха уонна бэйэҕэ били туох человеческай сыаннастарга сиэр-майгы өттүнэн аһара туһалаах кинигэ. Онон оҕолор бу кинигэттэн элбэх туһаны ылыныахтара, учууталлар бэйэлэрин үлэлэригэр көмө методическай да кинигэ курдук оҥостуохтарын сөп диэн сыаналыыбын. Онон Октябрина Прокопьевнаны өссө да инникитин үлэҥ сыаналаннын, элбэх ситиһиини, табыллыыны баҕарабын уонна бэйэҕэр, дьиэ кэргэҥҥэр доруобуйаны, дьолу-соргуну баҕарабын. Тус бэйэм ааттыттан уонна оскуола коллективын аатыттан эҕэрдэ Ииттэн төрүттээх, Сунтаардык нэһилиэгин олохтоохторо, Мэнэһигини бүгүҥҥүтүн төрөппүт ийэбит, баар ытыктыыр ийэбит бэһис кинигэтин, онтон кинигэни кине оҕом диир уже оҕолор улаатаннар, ийэлэр улаатаннар, билигин кинигэлэри оҕотун аһылдьар. Үүт бэһис кинигэтэ, улаата үүт бэһис оҕото күн сирин көрбүтүнэн бу эһигини бэйэбит улахан махсынаптар ааттарыттан ититиксин эҕэрдэ дьиттин көҥүллээх.